Охуйыкъмы дагъы да? Охуйыкъ. Гьали шо бёлюк битди. Иншааллагь, бичакъ алма да тюшмесин, ябушма да тюшмесин. Татывлу бирликни Аллагь берсин, я Аллагь. Гьали гелейик къонакъланы гьакъындан. Сыйламакъ бирев-биревге, абур этмекни гьакъындан. Бу уллу бёлюк тюгюл, иншааллагь. باب إكرام الضيف. Къонакъны сыйламакъ деп башлана. Тек гьар зат бир башлангъан заманда тюбюнде кёп зат гелип къала. قال الله تعالى, Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. Къуран аятындан башлай, къонакъ сыйламакъны гьакъындан Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны хабарын Аллагьу Таала бизге эсгере. Бизин пайхаммаргъа айта: «Сагъа гелдими, – дей, – хабары Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны ва о сыйлагъан къонакъларыны хабары да?» Пайхаммаргъа бу сорав гелдими деген заманда, пайхаммаргъа не зат гелгенин, не зат гелмегенин Аллагь биле. Бу сорав къайда да бир тамагьын чыгъара башлап. Пайхаммар буса да, нечик экен ону хабары, къонакъларын сыйлагъан кюю Ибрагьим пайхаммарны. Къачан да къонакъланы сыйламакъ бары да пайхаммарлардан гелген о бир зат. Бек уллу даражада алагъан сыйламакъ булан. О саялы Аллагьу Таала Ибрагьим пайхаммарны къонакъларын сыйлагъан кюйню хабарлай. Муну къонакълары тек адамлар болмагъан экен. Оьзю де билмейген кюйде малайиклер адам суратда гелген болгъан экен. Сонг биз сизге бир хабар айтажакъман, къарарсыз, шулай яшавда болгъан. Сиз масаласы. Гьали къарагъыз. إذ دخلوا عليه, Ибрагьим алайгьиссаламгъа гирип геле жагьил яшланы суратында малайиклер. فقالوا سلاما. Салам деген. قال سلام. Ибрагьим алайгьиссалам да айтгъан: «Салам, сизге де салам», – деген. Гьали бу ерден англамайгъан адам: «Багь, къара, олар нечик салам бере? Салам, салам деп айта», – дейди. Имамлар айта, мунуку саламан деп айтгъан зат Аллагьу Таала оланы гьакъындан айта. «Ассаламу алейкум» деген зат бола, саламан. Ай, салам бермек булан гелди дей. О да айтды: «Сизге де салам болсун». «قوم منكرون», – деди. Ибрагьим алайгьиссалам: «Танымай тураман сизин. Таныш адамлар тюгюл. Оьзюню къавумундан тюгюл. Къайдан гелген? Кимлердир?» فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. Ибрагьим алайгьиссалам алгъасады дей оьзюню агьлюсюню янына, къатынны янына, тез арив бир бузав сойду. Фарагъа деп айта, барып дейми, шунча алгъасайды къонакъны сыйламагъа Ибрагьим алайгьиссалату вассалам. Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны хабарларындан айта, бир де янгыз ашама сюймей эди. Даим биревню чакъырып, бирче ашай эди. Шолай хасиятларындан Ибрагьим алайгьиссаламны. فقربه إليهم، فقربه إليهم، فقال: ألا تأكلون؟ Сала ашамагъа, ашамай. А сиз билесиз чи, малайиклер ашамай, ичмей, гюнагь этмей, юхламай. Оьлеми, оьлмейми? Оьле. Малайиклер де оьле, бар зат, жаны бар зат оьле. Гьасили, ашамагъанда бек, дагъы да бек зат этген бу. Олар айтгъан: «Къоркъма, – деген, – биз Аллагьны янындан сагъа гелген малайиклербиз», – деген. Неге Ибрагьим алайгьиссалам тартынгъан? Яхшылыкъдан гелген адам уьюне гиргенде ашай. Ашамай буса, гьали бу яманлыкъ сюеми экен деп адам бир тартына. Сув да ичмей буса, ашамай буса. Гёремисиз, адам суратгъа гирсе де олар, муна адамлар этеген затны этмеген. Негер гелген болгъан олар? Муна Ибрагьим алайгьиссаламны аты къоюлгъан, Ибрагьим атыгъыз, муна алдыгъызда. Олар гелген болгъан, о вакъти пайхаммарлар бир вакъти эки-уьч пайхаммар гелип къалып бола болгъан. Гьар ерге, гьар ерге айрыча пайхаммарлар. Бизин пайхаммар савлай дюньягъа бир янгыз гелген. Ибрагьим алайгьиссаламгъа айта: «Шонда Лут пайхаммарны къавму бар, – деген, – халкъы. Бек яман юрюй, – деген. пасатлыкъ булан деген. Шолагъа биз азап тюшюрме сюебиз деген. Балагь салма Аллагь бизин йиберген деген. Онда Ибрагьим алайгьиссалам башлады дей олар булан эришмеге. Я нечик балагь саласыз? Онда Лут пайхаммар бар чы, къардашым, деген. Къара, пайхаммар пайхаммаргъа юреги авруп, эсине геле, огъар да балагь тюшюп къаламы экен деп. Олар айта, биз билебиз онда ким бар экенин дей. Гьасили хабар, о башгъа хабар, узакъ хабар. Иншааллагь, отдельно хабарлама ярай. Мурат мунда гьали Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны гьакъындан. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. Бу жагьил уланлар бар эди чи, Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны янындан таба гетди Лут пайхаммарны янына. Яни ону къавмуна балагь тюшюре буса, огъар айтма тарыкъ чы, пайхаммаргъа. Ону янына бу жагьил яшлар баргъан заманда, ону къавму, нечик айтайыкъ сизге, Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Левый юрюген уланлар болгъан. Эргиши эргиши булан. Къатынгишилер гёз къаратмайгъан, шолай бузукъ халкъ болгъан. Жагьил яшланы гёргенде, ба, не арив жагьил яшлар геле алды деп, Лут пайхаммарны уьюне багъып чапгъан олар да. Шунчагъа да уялмайгъан бузукъ халкъ болгъан. Аллагьу Таала озокъда уллу балагь салгъан. Лут пайхаммар алайгьиссалату вассалам о халкъыны алдына чыгъып айтгъан: «Я къавми, гьей мени халкъым, гьаулаи банати, муна мени къызларым», — деген. «Гьунна атгьару лакум, бу къызлар таза чы, булар яхшы чы. Фаттакъуллагь, Аллагьдан къоркъугъуз. Ва ла тухзуни фи дайфи, мени эсгик этмегиз мени къонакъларым алдында», — деген. «Алайса минкум ражулун рашид, сизден ёкъму бир ойлашагъан, тюз ойлашагъан адам?» — деген. Гьали бир-бир адамлар Къуранны оьз башына англайгъанлар бар чы, терс кюйде. Олар айта, Ибрагьим алайгьиссалат, Лут пайхаммар оьзюню къонакъларына тиймесин деп къызларын берме рази болгъан дей. Айтды чы, муна къызларым, муна гьана сизге къызларым. Лут пайхаммар айтагъан зат, муна къызлар, гьалал кюйде гебинин къыйып алыгъыз. Мен сизге биригизге де къаршы тюгюлмен. Муна гьана Аллагьны ёлу, муна инсанланы табиаты. Сизге тиеген зат яман зат. Къайсыгъыз аламсагъыз да гьалал кюйде гев этип берейим, алайым сизин деп айта. Къызымны берейим дей. Имамлар, алимлер шулай чече. Къуранны маънасын гёресиз, нечик терс англап бола, алимлер чечмесе. Олар айтгъан, бизге тарыкъ тюгюл сени къызларынг деген. Бизге шо уланлар тарыкъ дей болгъан. О уланлар, билесиз, сизге этеген деп тура булар ичинде. Лут пайхаммаргъа айтгъан, алайгьиссалату вассалам, гече деген, семьянгны да алып шу юртдан чыкъ деген. «Илла мраатака», деген, амма сени къатынынг чыкъмажакъ деген. О да яманлардан деген. О къатыны шолай нас, яман къатын болгъан. Сёз юрютеген, бар затны етишдиреген, муна гелген арив къонакъларыбыз бар, гелигиз деп чакъырагъан адам болгъан деп айта. Шолай гечеден де герти Лут алайгьиссалату вассалам оьзюню агьлюсюн, яшларын алып гетип барагъан заманда Аллагьу Таала шо ерни гётерип, кёкге багъып, ерге ургъан деп айта шо топурагъын. Барын да болмагъан этген. Бу хабар узакъ хабар, бугъар гирсе. Тек мундан мурат, гёресен, нечик Лут тиледи алайгьиссалату вассалам, мени эсгик этмегиз деди. Ай, шо къонакъ сагъа гелген заманда, шо къонакъ сен йимиксен дей. Шончагъа да шогъар абур этди. Шо къонакъ эсгик болмакълыгъы, къонакъны артындан бирев гелип мысгъылламакълыгъы, юртунгдан болса да, башгъа ерден болса да, шо сени мысгъыллагъандай йимик гёрме тарыкъсан. Шолай малайиклени сынавгъа гелеген хабарлары бола. Гьаллангъы да биз яшап турагъан кюйде бизге де малайиклер гелип боламы? Бола. Валлагь, ёлда бир малайик амалсыз адам болуп гёрюнюп, сагъа сынав этип бола. Гьали алдагъы гюн къызардашым хабарлай, больницада эдим дей. Дагъы больницада эки эр-къатын бар эди, арив бусурманча гийинген. Баягъы олар анализлер берген, 20 манаты етишмей эди. Олар капек ерине ала чы дагъы больницада. Булар айтды дей, Тангала гелтирип къоярман шо 20 манатны», — деп айтды дей. Баягъы мен эшитип тураман дей, дохтур булан, кассир булан сёйлейгенин. «Я, мен берип къояйым шо 20 манатны», — деп, мен бердим дей. О яшлар, олар: «Э, къатын, о сен бердингми, бермедингми?» — деп де магъа къарамай дей. «Мен Аллагь учун берген эдим», — дей. Ну, бола чы, спасибо деп айтагъан кюй бола чы. Шолай зат да айтмай къойду дей. «Э, Аллагь учун башгъа», — деп къойдум дей. Оьзю интерес адам бар деп эсиме гелди дей, всё равно болса да. Сонг ахшам оьзюм мунда анализлерим бар эди дей. Гелдим бермеге анализлер, 5000 манат, гьали 3000 манат, 9000 манатгъа бердим дей анализлеге. Бирдагъы бир анализ бар эди, 800 манат эди, огъар акъчам етишмей эди. Мен кассадаман дей, ахшам, шо гюн ахшам. Мен айтдым дей кассадагъы къызлагъа, о 800 манат анализни бермей къояман, артда гелип айрыча берип къоярман, гьали акъчам битди, карточкадагъы да битди, кисамдагъы да битди деп айтдым дей. О ерде бир сакъаллы яш бар дей, артда олтургъан, о эшитип мен сёйлегенимни, туруп: «Сестра, я отдам за тебя», — деп айтды дей. Къачагъары 1000 манат берди дей. 800 манатын берип, 200 манат сдачасын алып: «Эй, тарыкъ тюгюл, не этесен, олай, булай», — деп зат да айтдым дей. «Ради Аллагьа, магъа да тарыкъ зувап», — деп берди дей. О берип дагъы гетди дей о яш. О кассир айта: «Помнишь, — дей, — эртен сен 20 манат берген эдинг, сен саялы Аллагьу Таала 800 манат бердирди гьали», — дей. Гёремисен? Дагъы муну къызардашым эки гюн боладыр магъа хабарлагъаны, бизде уьйде. Мен айтаман огъар: «Сен билемисен, экиде о эр-къатын ким бар эди?» — деймен. «Ким бар эди?» «Малайиклер эди», — деймен. «Ва, не билесен?» — дей. «О бириси сен саялы акъча берген, о ким эди, билемисен?» — деймен. «Ким эди?» «Малайик, о да малайик эди», — деймен. «Къайтарышын этме гелген сагъа». «Ва, — дей, — муна бизин гиевюбюз айта. Атларын айт дагъы оланы», — дей. Атлары агьамиятлы тюгюл, главный, Аллагьу Таала сюйсе бола. Озокъда, биз ону токъташдырып болмайбыз. Но айтабыз, болуп болагъанда шолай зат. Аллагьу да шунда малайиклер гелгенде йимик, малайиклер гелип бола, сёйлеп бола. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир адам булан узакъ-узакъ сёйлеген, къырыйына бир асгьаба айтгъан: «Я, нече де кёп сёйледи сени булан о», — деген. «Я, сен гёрдюнгмю дагъы ону?» — деген. «Я, гёрдюм, я Расулаллагь», — деген. «Я, гелип салам берген бусанг, саламынгны да къайтарар эди сагъа, о Жабрайыл алайгьиссалам эди чи», — деген. Пайхаммар да билмей болгъан о гёрегенин. Бу ерде не англашылды? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтды: «Сен шону гёрдюнг буса, уллу яхшылыкъны гёрген экенсен», — деген. Кимге буса да малайиклер гёрюнмей чи. Кимге буса, огъар да Аллагьу Таала, огъар да насип этип, ону да сыйлап, огъар гёрсетген Пайхаммар булан сёйлейген адамны шонча заман. Олай кёп гьадислер де бар. Бир керен биринчи гьадислерде охулагъан шунда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янына гелип, Жабрайыл алайгьиссалам адам суратда, шунча асгьабалар да бар, тобугъун тобугъуна тийдирип: «Айт, ислам деген затдыр, игьсан деген затдыр», — деп, динни гьакъындан сорай-сорай, бир хыйлы затны сорап, ахырда туруп гетген. О Пайхаммаргъа сорап айта болгъан, тюз айтдынг дей болгъан. Асгьабалар тамаша бола болгъан. Я, тюз айтдынг деп нечик айтып бола Пайхаммаргъа? Бу не англаву бар? Пайхаммар янгы биринчилей айта тура, биринчилей биз эшите турабыз. Тюз айтдынг деп айтмакъ учун оьзю билме тарыкъ чы. Биз тамаша бола эдик дей асгьабалар, и так да олай да, булай да. Ахырда гетген заманда: «Билдигизми, ким экен шо?» — деген. «Ким эди?» — деген. «Шо Жабрайыл алайгьиссалам гелген эди, сиз де гёреген кюйде сизге динни уьйретме», — деген. Ажайып ишлер дагъы тас болуп ёкъ бола. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге, барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Шолай сыйлы Аллагьны къулларын гёрмеге, Аллагьны малайиклерин гёрмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Шолай Аллагьны хас агьлуларындан болмагъа. Бизге гёре болмасын, я Аллагь. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.